Chini state observer jotono chongpaijakha, announce bo khaijakha. Tai tini chini o MDC hostel o chini borom gwnang CM ni netritwe tini o observer committee ni kaisa meeting kobokjakha. Sara Tripura o chini observer jotono chwng 11 ta district, political district chwng khaijakha. Tai chini block tongo. Chwng near about 39, 40 chwng block no cover khaikha. Block means chini constituency no cover khaijak. Tei 11 ta political district chini, obo kuno chini administration political district ya obo, obo khe political chini sangathanik je samung khainani subida khe chwng je 11 ta district khaijakha. Oro joto observer bumung list ongkhar paikha, ebong chwng omo hai kheno chini bwskangni 11 tarikh ni bisingo joto block committee tei district committee mo chini bubagrani instruction rijak, joto complete khai khaui report submission khainani bagwi up to 11 tarikh jora o observer tongnai ta. Borok joto jaga thangwi borokni je nangkukmani samungrok khainani bagwi tini jotono oro kok chaplaijakha. Hingkhe omo hai kheno jotono tini meeting pai thangkha o jaga o. Total khorok bwswkno observer? Total tongo near about 53, 55. Obo tai kisa addition tongkho, koyekjon addition wngnai, hingkhe 55 rokni chwng kaisa observer committee khaijakha ta. Protekta district wise, chini political district wise, omo observer chongjakha. O observer rok khe bwskangni committee khanani bagwi simi da, na khe next political? Mo khe sudu 11 tarikh jora, chini 11 tarikh o chini joto report submission ma khainai, block level, district level, block level, ward level, ward bhittik, tai booth committee jora. O joto submission ma khainai, 11 tarikh jora o observer tongo. Obo khe tabuk bwskangni samung bwtang naharmung tamo? Chini actually chini to no jotono sibo, chini Tipra Mothani sana thangkha khe chini officially chini block committee rok bai khaijak, district committee rok khaijak, omo kwtal organization. Amoni bagwi chwng kwbangma chini tamo hwnai bono charter of demand rok no jotono sibo. Tipra Mothani charter of demand kaisa no omo wngkha Greater Tipraland ni dakti dakti manani bagwi mo chwng chini bubagrani dagimung bai jotono chati dagi jagwi tongo tei plus bini instruction kaisa bani cholinai, obono chini main uddesho. Block level hai khe ba nini grass root level o je committee khajagwi tongmani, abono bo mission no naharwi a je committee rok khlaijagwi tong. Na, kok khai to haiya, joto political party ni kaisa committee tongo, hingkhe joto no kaisa organizational eta sangbithanik kaj khainani, samung khainani subidarthe o committee rok chini belai belai khe important. Bwskangni dino je kono chini political decision hwnto, je kono movement hwnto, je kono andolon khainani thangkha khe, karon grassroot level jodi kaham wngya khe, kuchu level o thangwi abo kunu kaja kwlaiya, abo borokni thani teibo miscommunication wngwi thango. Amo bagwi chini bubagra nasikmung bono grassroot level o important ma rinai. Hwnkhe booth level, haiya khe bono primary committee, haiya khe bono chwng tamo khe bono ward level jora tei chwng ekdom mane kaham khe committee ma khainai. O borokno bujangno je Tipraland, Greater Tipraland, bo bahai tamni bagwi wngna nangwi tong. Tei chini bubagrani dagimung obono Tiprasa rok thansa khainani bagwi jotono o committee rokni kaisa responsibility bini dai daitw tongnai omo khe dagijago.